O le whaalinga Yesu Keriso ia Ioane. Mata upu mua mua. O le tusia Ioane e ka lesia e fitu o i Asia. O le whaalinga Yesu Keriso. Na tuina atu e le atua ia te ia ina ia whaali mai ana au auna. O mea tusa o na vaveo o mai. Wa au ina mai fo ia lana angelu e whailo mai ai lana au auna Ioane. O le na moli mau le afio ngā le tu. Ma le mau ia Yesu Keriso. O mea uma fo ina ia vai. Amu ia le whaitau. A toa mai e whaalongolongo i upo le nei valo anga. Ma tausi i mea ua tusi ai. A wawa lata o na po. O a ua Ioane. O la utusi le nei e ka le sia e fitu o i Asia. Ia ia te au tau le alo fatu noa ma le manuia mai ia te ia. O loo soifua. Na soifua foi. O le afio mai. Ma ia nganga foi e toa fitu o iluma o lona no fuali. Ma ia Yesu Keriso foi. O le moli mau wha maoni. O le uru matua e ua oti. Ma le pule tupu o le lalolangi. O le na alofa mai ante i tātou. Na ia fufulu mai foi ante i tātou i tātou wanga sala ilo na lava toto. Na ia whaia foi i tātou matupu ma whai taulanga i le atua o na lava tama. Ia i ante ia le vi inga ma le malosi e whaavavau lava. Amene. Whaauta. O loo a fio mai o ia mao. E ilo atu foi o ia e mata o tangata uma. A toa mai e na tu ia o ia. E tau whaitangi tu i foi tu a inga uma o le lalolangi uma o na o ia. E moni. Amene. O a ule a lefa ma le omeka. O le amatanga ma le ngata anga. Ua fetalai mai aile alii. O loo soifua. Na soifua foi. O le afio mai. E ona le malosi umalava. O au o Ioane. O lo o tou so ma le ufatasi ma o tou i le puapuanga. Ma le malo. A toa ma le ono sai o Yesu Keriso. Na u i le motu e ingoa ia patamu. Ono le afio ma le tua ma le mau ia Yesu Keriso. Na o i le nganga i le aso le ali. O na o whaalongo i le i o tua i le leo tele pe o sepu. Ua whaapea mai. O a ule a le wha ma le omeka. O le mua mua ma le muli muli. I le malea. O mea e te aia ia e tusi se tusi. Ma watu e kalesia o i Asia. O Efeso. Ma Semurana, ma Perekamo, ma Tuatira, ma Sarataisa, ma Filatelefaia, ma Laotikaia. Na o whali watu e vaai le leo na tautala mai i a te au. Ua o whali u. O na o iloa atu leo tu ngā la me pa aulo e fitu. Ua i totonu foi o tu ngā la me pa e fitu. Le tasi e pe o le antali o le tangata. Ua ofu ia le ofu tatapu vai. Ua fusia foi lo na fatafata i le fusi au. Ua sina foi lo na ao mo na lau ao e pe o le fulufulu ma moe o na sina. E pe o le kio na lava. O na fafonga foi e pe o le mumu o le afi. Mo na vai e pe o le apa pupula. E peisea i ua mu le o ngau. O lona si ufafonga fo i e pei o le taalili o vai e tele. Ua ilona a au tau matau o fetu e fitu. Ua alu atu fo i a ilona fafonga o le pelu e whaatau maai o na itu e maama ai lava. O na fafonga fo i e pei o le pupula o le la. Ina o mutu toa.
Ua owilo atu ia te ia. Ona opa ui foleo na vai peisia I uoti. A ua ia whae e maino na a auta matau I lunga ia te au. Ua whape mai ia te au. A ua e te fefe. O a ule mua mua ma le muli muli. O le ola nei lava. Sa o woti whaauta foi. O te ola e whaavavau lava. Amen. O ia te au fo iki o se oli ma le oti. Ia e tusi mea na eiloa. Ma mea o ia nei. A toa ma mea e tutupu a muri. O le winga lilo o fetu e fitu na eiloa ilo uli matau. Ma tuunga la me pa auro e fitu. O fetu e fitu o angelu ia e kalesia e fitu. O tuunga la me pa fo e fitu na eiloa. O e kalesia ia e fitu.